ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯞ ꯀꯞꯇꯅ ꯋꯥꯀꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯤ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤꯅ ꯐꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯐꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯎ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯀꯟꯕ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯅ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯥꯟꯖꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞꯅꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯕ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯃꯇꯝꯅꯗꯤ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯖꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯣꯊꯥꯕꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯅꯔꯤ, ꯋꯥꯕꯁꯨ ꯐꯅꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯅ ꯂꯥꯏꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯔꯁꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯈꯨꯠꯁꯟ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯣꯝ ꯇꯨꯞꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯗ꯫ ꯀꯩꯔꯤꯟ ꯐꯥꯕꯅ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯅꯥꯎꯝꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕꯗꯣ ꯍꯧꯔꯣ, ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡ ꯏꯟꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯔꯦꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯦꯛꯄꯤ ꯆꯔꯣꯡ ꯌꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ, ꯎ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯎꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯁꯦꯛꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯁꯦꯛꯄꯤꯗ ꯅꯠꯇꯦ, ꯇꯂꯥꯒꯤ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯐꯩꯔꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯃꯀꯨ ꯄꯔꯦꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯔꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯔꯗꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯔꯦꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯀꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯣꯡꯕ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯎ ꯀꯛꯐꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯎꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯎ ꯀꯛꯐꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯁꯤꯠꯗꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯨꯃꯤꯠꯀꯥꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯣꯏ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯒꯤ ꯊꯦꯜꯗꯧꯅ ꯇꯧꯕ ꯎ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯧꯗꯕ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯅꯧꯅ ꯏꯁꯪ ꯁꯪꯍꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯕꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯜ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯤꯉꯧ ꯐꯧꯅ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯩꯊꯔꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯂꯥꯟ ꯂꯥꯡꯒꯣꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯡ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯡꯒꯣꯏ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯩ ꯃꯔꯥ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯕꯁꯨ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯏ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯏꯇꯥꯎꯆꯥ, ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯜꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯕꯒ ꯁꯃꯨꯃꯥꯏ ꯂꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ? ꯐꯖꯇꯣꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯩꯖꯧ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ, ꯁꯥ ꯁꯟꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯇꯤꯟꯐꯝ ꯀꯟꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯕ ꯍꯩꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯃꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯟꯊꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯀꯩꯔꯤꯟ ꯐꯥꯕꯅ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯗꯨ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯅꯤꯗ꯫ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯕ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯖꯩꯅ ꯊꯥꯔꯒ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯛꯄꯅ ꯐꯒꯅꯤꯀꯣ ꯂꯝꯍꯦꯟ ꯇꯨꯍꯦꯟꯕ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯩꯔꯦꯟ ꯐꯥꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯡꯒꯣꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯖꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯂꯥꯡꯒꯣꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯂꯥꯡꯒꯣꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯂꯝꯍꯦꯟ ꯇꯨꯍꯦꯟꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯔꯥꯡꯕꯤ ꯀꯧꯏ꯫
mamay adusu kakhibagi kharaga tili kharasu fingi makhong ani adu wangna thangal I aduga hauna khong I adumna khonglakpadagi sagol mayam adusu hauna khongi sagol mayam adu amata oina manar I makhoi atai singadusu makhong wangna loinamak thanganar I sagol singaduna adumna sauduna makhong singadu wangna thangalakpasida sayang takta tongliba singadu makhadu onthage tawri adubu khutpai sena paihawbadagi onba makti ontha audri laibak phabadagi makhoi singadu thohenbagi masada karigomba amadi pauzai mafhum asida karigomba kharadi leiri haibagi samingomba amadi sagol sayang thak asida tonglambadagi fallauna songthakri thohenbana itausa nangi langoi sagol singdudagi amukta kumtharu mafhum sida kai lege haibado yenglasi thohenban haibadagi makhoi singado kumthana I sagol singado mafhum saba amada thamjai lani khara amada sanahan khri atai singadudi kumtharakti lani atai ado subna tangi thohenba parei hanba fajaton kairen fabani kumtharak libado thohenbana mang thaduna napi asongba hauriba marak adomda sangsilli makhong ado asongba napi marak asida hek thangbaga liri sitpa nuksit kaya masu sisinba hauri nuksisina masada yaibada awa hoijong langbado loinamak fari makhoi singado monghada asongba napi marak asida sangsinduna kari laiga haidana koyeng yengi thohenbana nuksinaga liri sitliba nungba nungai khida ko sidi asidabu langoi sagol singasina ngangna saknaba yadriba sibu kari maram laiduna tawribano parei hanbana adunini khwaidigi ngaklibadi asuk yamna haina tanaba yadaba langoi sagol singasibu sai niribani makhoi singasi fajatona itaw nuksisinaga sitpani adagi si iko kokpadawna sa tawida iko kokpa mafam masida kari no itong bugum nungjaw ama khinduna laibagum tawribasi yengo itaw sa amukli yengo kairen fabana hoini itaw nungjaw dungna tawini nungpak sumali sangsiluraga yengurasi itaw makhoi singadu iko kokpa mafam adu taana sangsilli aduga nungpak singdugi manakta leplari nung mamaya du naduna yengjari nungpa khara soine isai sakhaina taribado makhoi mami singaduna loinamak uri thohenbana bitausa nung singasidi asongma napi marag asida karigi lairibano aikhoina fothanaba mafam sembiraga thambibadawna tawribasidi phanadom nungaida nungpak mathaga sida hipoi phamboi tawraga hangsik langba nuksinaga liri sitlibasida kana deita aidi ngahaktum phamlaga laithokningida parei hanbana yaini itaw sauraba nungpak singasida phamlaga tanglok leina thengsilaklaba matamasida awa pothaba asi hayaga thohenba amadi parei hanbado nung mathak aduda karagi hek phamgi tawbaga sagol singado hauna khonga I lakna phanaba ngamdi adubu makhoi singado thausawa sarudi sagol singado mabuk lamna tawribani khanjai thohenbana lamisa sagol singadu mabuk singadu lamduna sajik sagi ningai tawribani asangba hanau matolasi phoiraga pijagera natragana nakoina laktana changsilaga pijagera noi thokpa tawro lanmi singadu thohenbagi yathang hek phangbaga sagol singadu asongba napi marag asida pusinduna sajik pijage tawbaga makhoi singadudi chaw haiba yakhiri lanmi amana namdana sagol adugi maya aduda sajik adu insiloba sida lanmi adu sagol na kawri sagol du na kawbada sajik iliba lanmi adu ningsha thingi ngayakti adu maya aduda hanau matol illoba sagol adudi lakna fanaba ngamdri sagol adu angawbaga pangkak oiri sagol adu henadum hauna khongi sagol asin ngawba horakpadagi atai lairiba sagol singadasu ngawba horari lakna fanaba ngamdri makhoi singadudi sagol singasigi matawasida ngakpana kham thiengli ahongba nairakani haibadi thajarudabani nungpakta famliba thohenba ado yamna saungna lauri haiba indaba langoi sagol singado manamda sai thaw kana thajillo kari yengli lamisa
Asumna usi thawoidana thohenbana lanmising aduda hairami adumna mahakna law khonglingai tapna silamba nungsit adu hena dum kankhalai kallaba nungsiti marak asida lampak adugi khwaidigi kasin ithang thangba makharom thangbadudagi sauraba amubu masugi masi sirong longba lai oiraba iroyama fifi kamduna chentorak libadu makhoi singadu uri fajatona sibatari taw aigi misi kaido khrabanu khangdi ait apam thorakadabasi aingonda hane hektamak uhanbani yengo sauraba iroi amubama thorak libasi ta masi phengkri mana lakodoisi miyeng yenglak libasi khongpam sem libasi ai khoiromdani taw aigi wadi ko chelawbana phagadi ko nakhoi nungpak ta famduna lairabasu lehawro aidi mayam leiba marak asida thawai hingnaba selagi fajatona do asi hairam laga hotuna senkhri kairin fabasu kigandabani adubu laptangna uriba iroyasi ubasida mihulado mafam su khidri iroyadusu ngara ngara ngangdana nungpak lairiba maikei adomda makoi singado tanaraga wairagi mabuk iram phatlagi masina hogairagi yaibi thawai lauragi haibagi matagum sensila ibado iroyaduna sensila pasi ubada nungpak mathakta famliba pare hanba amadi thohenba ado siba tarikhan nungpak mathak tudagi fan chong tharaga thawai namdapu sieli thohenbana lanisa nangi langoi sagoladu to mafum masidagi lapna senkro siba tari thohenbagi yathang phanglabada lanmi singado sagol singado tongduna sieli usina sin thohenba amadi pare hanbado selak pasida magi langoi sagoladu mapha yauri sagol sayang takta tongkhatkri thuni yangna aduga laijabi thadana thauri iroyadu lampak masi adu fawbadi tanaramlaga lampak tugi aroiba pankhai-dudagi hendokhidri adumak lehauri iroyaduna marololai taibang mirolda khangabra waraktaba taibang yetti lamdang oiba lamen tuhenba sa khana sabu wangprilgi yangin san amuba iroi ongamba khune sa iti khangalagi makhoine ngasi mafum masida sangsilakliba thaudunung oina oiba mafum masi lai sing nung langna tuna tauba ngamba pangal changingnaba mafam maduni haiba indaba sa nakhongna nakhuna sokpa yaba mafam natti ngasigdi thabirabani matungda amuk mafam masida laklaba yaibi thawai mangjagetani yangin san amuba iroyado ibula wangbrili khune sado adumna hairamlaga mamai makharum olaga amuk magi hanagi laifam makha thangba kasinadomda sangsinkri somdana amukam dauri laijabi thadana langoi sagol thauduna salambado iroyaduna tanaraktri asi khangbadagi taptharai makhoi masena du khainai sirangmani dako ningthaulan miyamana nungda khanjai sagol singasina ngasai ningai tawbada aidi khanglabani laifam tinfam kanbani adubu khumma ningthaugi manau nupa asi mangak yamna haigatbani ma mangai haibagi napal lamadi yawbani adubu ngasidi napalgi mayai asi thudikli farini yamna akanaring sakhodana nungdani loliba maroldo chimbadari kangthokchadi asumna makhoi singadu wabna felauri tanja sida yong khongbagi makholgum mayam haunaduna khongbagi makholama tarai thohenbana ama loikida ngai ama muk haurak-labra karino ngasigi numidang sida tawriba sibo lanmi yamana thabal mangal sida mama yado maninglomda onduna onthokna yengluba sida uja urelgi masamrel singado yongjaudongna tawba mayamama usamadagi usamada naptana fan songduna satlibado urari madu ubada mahakti wakhal tari yongnatti laudrawbini haibado lanmiduna lauri angamba langoi sayang setna payu langoi khurup thobiro tonglomdagi laudrawbi mayamama tanarakli laudraw la ela misa thawro langoi sagol yangna thawro lanmiyaduna adumna laudrawbi lai tongdagi inarak leitabada makhoi singado mihul thawul sokhiri tunghana ontoktuna yengluba matam masida uri yam khraba laudrawbi singado laudrawbi amani ta oirabai khalubani mayamadu ubada phajatona dudi mipai hauri ngasai ma ufagadabagi tawkhibado amuk khangning singai phajatona hoima pali mimai bima nasai di loiridana loire haidri kari nungi haibadu yauri
Namau nupi laudrawi fanglawadi soiri. Hoima, nasa lori. Umangsida laudrawi nupa oina, ponsi supa yaung inbaga ngamjaroi. Fajatona do asi hairedna, langoi sagola da tongna, hik na hekna kapjari. Matau singaduna, sagol thauna, thamjilli. Mahak thaki laudrawi mayamasina, makhoi mathakta landarak libani khalobada, amuksu nungaijadi. Laudrawi mayamaduna, tonglomdigi tanarakpasida, amambasida, usadadi yalhauda, laudrawi kharamadi, ukhongda yashinduna, manaton kaibasu, mamai mamit pomasu yaunari. Laudrawi yamana, sien kiban hanbatari, nanto kiban hanbatari, nakoi kaidauri, nanto hankiba yadi, tangna fangbat tanjani, liamna manghanba yabanati, kari yengi, nakoi usadagi fanjong tharaga, tapnapu, ngasigi numit asida, nupa singje faudrabadi, nakoi mapok asimagi, yumban ba fanglaroi. Laudrawi yamana, aidi amata oirabasu, phangdaba yadi, ai nupa yamna pami, nupa yaudravadi, aidi umang asida, hingbang amloi haiba. Laudrawi yamana, kari yengi adudi, langoi sagol tungyan tamna tano. Makhoi masinado, adumna hainai, langoi sagol singado, yang asili. Laudrawi singadosu, yongdauna hauna kongduna, leptana tanara i. Laudrawi mayamdagi marakta, inkalapi amadi yawi, mahakna mayamdudagi, sari sara haibasu heli, lamjensu yamni yangi. Makhoi mayamsigi marakta, mana thuna yangna chengkat khiduna, tap launa uthak amada, naplambadagi, fal launa songthara i. Aduga sagol lani amagi tongda, laudrawi ado, sagol sayang thak aduda, famkri. Lani dugi masada, tonglomdagi, tap launa kola i. Sagol lani ado, masado swai lawi, humang anapikai. Tonglomdagi laudrawi aduna, kolakpasida, lanmi yamana, itaw, nangdi laudrawi na koli. Lanmi aduna, loiredna itaw, aibo amukta kanbiyo itaw. Laudrawi adudi nipa si konba fangbasida, yongdong nipa adu konba fangi khan, harauna makhilangi. Laudrawi adugi nungda, asumna khanjai. Nupa fangi aidi, nupa fangi, yumpan ba khanglagani, yumpan ba khangdabi mayam lairibasidagi, aina top labani. Aidi yumpan ba fanglagani, khotna phangli, naptuna lairagani. Siri fauba nupa si thadok laroi. Umangi ohi pijatuna, thamlagani. Asumna laudrawi adu monda nungaina, wakhalgi ipak iya yamada, tauduna lairi. Matamasida, laudrawi adugi yangle naduda, tajil atumba amana, kairin fabana thila i. Adumna thila pasida, saina khangbang amdraduna, naplamba laudrawi adu, ona thoina khangi. Lanmi adugi masada, tap napsilamado, thadora i. Aduga tajila sina thinkibagi, saina si khangbang amdraduna, sagoldudagi takri. Masado fring songduna, yongdona saina khangbagumna, kapsari. Lanmi ado nena hektari, laizabi thadana, sagoladu thaukri. Laudrawi mayamadudi, tanarakpasu lepti. Makhogi marakta amana awafamda, amuktaba uraga, hena na hongna na maisha langi, maisha fangi. Khoiram khoisang na basi henkri. Mapang ama asibu, amuk sohallamagi, laizabi thadana tanarak i. Adumna tanarak pasida, umangdugi saruk mayran bi thien kauba amalai. Mapa asi yaurak pasida, maibul asaw mayamama, haunaduna, nuksiki mamang thaduna, paithora i. Mafum sida laudrawi ado changba yadri. Lami singadugi tungyan tamna, tanarak liba laudrawi singadu, khambi maibul singaduna, nuksiki mamang thana, makhoi ado tamna, pairak pasi ubasida. Laudrawi amana makhoi marolda, nupaga lairi, aikoi mafam sidagi, thawai hingna baselawbuna faragani. Hausikpu nupa pambagi damak aikoi loinamak thawai tharabadi, aikoi gi purup asi mutkragani, chenmana faragani, mayam samai leiduna chenaro. Asumna laudrawi aduna hairak pasida, laudrawi ate ado khambi maibul asina soktinga esida, thawai hingnaba makhoi singado chenakri. Makhoi miyam adugi marakta, laudrawi amana ningamduna soli, ningba kaina masiladuda. Nakhoi masing laibagi niko, ngasi aikoi gi ikhus tadribasi. Phai, aikoi gi numit lakani, matamduda, nakhoi gi nathakta aikoi na kaidorapa haibado, namit thitna yengo. Ngasi gidi aikoi maithibana isaruk oiduna, hankragi. Asi hairamlaga laudrawi singado, mafum asi thadoklam, hankri. Khuman makhayado harauzai, laudrawi singasina, maithiba nangduna, mafum asi thadokduna, chatkrabasida. Mayan bi thel hairiba,
maibul asawa mayam ama haunaduna ahangba malang asida koipai paiduna sanaraga lei paiba maibul singado taibang mijadi sokti adumak paiduna sanaraga leiri karigumbada tandan mairan bi adusu koipai pai mairan bi khara amadi maibul asawa sida chongsin duna makhoi haunabi mai uba yadabado tawi mai duda chongsillaga thawai tharami hawjikti mafum asida makhoi singado masha pombado wabana pop taraduna ahing lelasi lahui thibagi thabak asi ngasigi oina toklasi hainari haying inung taina ngalaga thirasi warepnari makhoi singado yanaraduna mafum sana makhoi singado mathata pairiba maibul singado yeng tumba yaw tumdaba yaw leli adubu fajatona dudi mami singado lawrawi singado da uduna ta adumak lairi tumda haibasu yakhidri somdana amukam dauri tanglaw leina thengjilaklaba ahingi mathamasida laihui ado tafung khangdi Liklainu ki manak aduda famduna adumak lairi amuksu thawai wari akoi basida amuksu ko yengi Liklainu ado amuk yeng khudangi mihul ado hulibra haidana amuksu yengjai makut ani ado suru naijari amuk laukhatlaga mathada konsilli Liklainu ado masa sagan aba haidana Liklainu asibu mathada konkhal abadi undawna ingliba Liklainu gi masado sagat kada boide ningjai Laihui mathada Liklainu ado kona machilda asumna tapna soli Liklainu si hawkut wasi aina kawasi tharabadi amukta nasiladuda khuma usi loknung laisi irela sigi iraw khol makhola sibo nangbu tadabra kawjing haro amadi harinu ngang makhola sina nangbu naksum oi sum khrabra amukta di hawgot lokai dawagi wisiliba mitna ani asi amukta di pangtho okai dawagi nangna asum tumina laisin basi ai di wada bangamdi nangi da khanbada haijabata ni Laihui ado masiladuda adu Liklainu adudi magi mathaduda adumak tumina konduna lairi Liklainu adusu masi karimata lengdi asumna lairi ngai ayingba malang nungsit ado leri setli khongsigi mapala sida loknung laiji irialdugi manungdagi hangoyama phallaung songkhalai aduga songduna laklaga lairai mapaladagi Laihuina laiba mapadu tamna songai Laihui gi mamangda hangoi ado mamit manado irang langkai tumina kunduna lairi hangoi adu hek lakpadagi akoi basida masing thingamdraba tandan lising gaya amasu koipai paiba haurari tandal singdugi mangala sina akoi bado pungan ngankhri amambana koyom oirambado haujikti mangkhri malang fenji humoibana humlakpasida tera paibi mapol kaya amana koipai pai matam sida masana mi oiba masa panba usek langmaidong khara haunaduna Laihuina lairiba mapa sitam pairi yengbada angapa fanglaba thawai panba usek langmaidongni mina onba matik miyai sielaba madubu ubada Laihui ado tunganga Laihuina nakhoina kana nakhoidongna tawba sawa usiga siri aidi amukta su ukhidri usek langmaidong amana aikhoigi purupti athangbani mafum masida taibang panasi khuntok lingaidagi umang asibu ngak senduna lairaklabani umang asibu koina satuna jangsinba sina aikhoigi thauni usek langmaidong amana ngasi nangna laiba mafum masi singu lai singi khundin nafam pangal sangyeng nafam mafum mamani Laihuina oh aidi tasengna mafum masigi maramda amadi nakhoi kanano haibasi khangdaba sengmani aran ahoi yaukhabasu hangloidaba wahang hangkhibagi damak khoi khaleng thatabi ganuko aibu waro wigano osek langmai donga mana waro deda ai khoi nangi nateng pangi haidra laklibani ahingi matam natrawadi ai khoi di safongdi nga saidagi nangi awaba matawado ai khoina urabani Laihuina laibuk farabani ai iteng pangbigi haibirakpasi aigi damaktadi usik langmayamana nupi masa sigi wakhal taraknaba amukta khonasi oigi lamdang oibisi lagi matik mayai bodi cheli adubu mahak asi kanagumba amana thamai sankhri masi se hana amuktang fan kisi Laihuina
Thamai Kibanara, Mana wakhal taraktribasi, Usek Langmaidong amana, Mani, Adubu, Mabu Fanaba, Aikoina Laingani, Karimata Nukshatigano, Laihuina, Nakoi Tenabasi, Aigidamakadi, Laibak Yamna Fari, Mabu Amukta Fanbio, Usek Langmaidong amana, Pangi, Waruragano, Umangasi the Sangzirak Labakuding Mak, Loinamak Mating Pang Bahaibasi, Umangasi the Laiba, Aikoi Satnabini, Adubu Tawutabu, Nang the Kangzing the Daba Amadilay, Umangasida, Alphabasulay, Fatabasulay, Laihuina, Oh, Adubu Yam the Nungaisari, wakhal sing Oinaba, Mayama Sutakpiri. Asum Nawari Sana, Liklainu wasi, Laying Naba, Taurang Tauri. Hangoi adu ying, Usek Langmaidong aduna, Asum Nahiri. Ha the Iman, Hangoi Nurapon Sienbi, Ning Tekpi, Yosabi Nunglon Ahum Piro, Safu Maksupiro. Adum na Usek Langmaidong amana, Hayak Pasida, Hangoi adugi Mayadagi, Nunglon Ahum Otorai. Sakpana Saba, Safu Amaga. Hangoi aduna adum na Otorak Pasi Obada, Pungangakri. Hangoi Yasiga, Otorak Liba, Posay Singasiga, Masaga Amata Sanadri. Usek Langmayaduna, Nunglon Ahumadu, Yosabi Makong Ahum Sana Kili. Singte Karamafum Sana May Hawatnaba, Shem Sari. Usek Langmay Atopa Amana, Sakpana Saba, Sapu Adopai, Laija Irendu Dagi, Ising Sui. Ising Ira Irakul Makol Marak Asida, Sapu Aduna Taredak, Maikay on Ondana, Ising Ado Sui. Sing Akang Mado, May Hawadauri, Mayran Bi Amakak, Sing Akang Ba, Marak Asida. Karom dagino Kangaudi, Paisila E. Aduga Pik Laba, Masani Ado, Krap Kappada, Kambi May Ado, Haura E. May Ado Haubaga, Mayran Bi Ado, Paitora E. Aigidi, Taudang Loiri, Noigi Tokata Horoko, Asi Hairedana, Mangtri. Sapu Ising Atanbado, Nunglon Ahumaduna Saba, Yosabi Makong Ahumaduda, Tangatli. Aduga manak nakpa adwai da hauba, tera paibi mana karama tatlaga, ising duda thadakri, putnaba. Adum na tera paibi mana adu, hek thadabaga, Usek Langmaidong amana, asum na hai Ubi uyan may, hen bapamsak may, lamsaw kampi may, amam singkom may, sapo kadang may, tara sathong may, senglaw yan put may, sapo puzik may, saru tang sam may, poiray don kuntok may, Poi na utana kun fau mai, poi dai khuling mai. Asum ni hek khai baga, mai ado he na, Yosabi Makong Ahum Maduda, Sakala E. Mai ado Sarak Pasida, Hauzikti, Sapu de Yauriba, Mahi ado, Brong Saura E. Langmai dong amana, Masi Pitak Labadi, Oigi Lamdang Oibi Asigi, Masada, Minam Tanam Libasi, Lairaroi. Mahak wakhal tarak lagani, Thoin hena warugano, Munbudi mulak labani, Sapu wasi hek inthabaga, Tera paibi manana afutfagi mahiyasi, Pitak labadi yari. Laihuina, Nakoi singi lamanton sinjabani, Mapuk asimagi kauseroi. Langmayamana, Lamangi wadi hainarosi, Taibang panasida, Aikoi masin amagi mating amana, Pangnagadabani. Laihuina, Aigidi, Nakoi gatingnabasi. Mamal naidri. Haina sapu mahiyado, sauba loyatuna. Ingtarakpa mata masida, langmaidong amana, pangkok lamana amahek, sapu dugi ingtarak laba mahi ado lauraga, Laihui dapi. Laihui ado, mahi ado tapna tauraga, Liklainu gi maya ado katok laga, mahi ado, yaw mari manga amadi pita I. Madu pitak padagidi, Liklainu gi masado, tapna lengbu otpa kayamasu taura I. Laihuina, Liklainu, si, namit pangto, haina kausi tarabadi. Laihui gi makhol tabada, Liklainu ado, tapna mamit pangturai. Mamit pangturak pasida, Liklainu ado, nonglen komagi saktamak udrabasu, Laihui gi saklo nasida, nungpan onkri. Milupi ihauna, hagot laga, chena koli, Liklainu ado, aduga kapsari. Ay kangi, mayam gi mamita, Nang na Laihui oizirabasu, Aigi ifamdadi, Taibang siyamba mapuna aigi damak ngaglaw oina thabirakpani. Aigi awafamda tagadaba, Khudong thiba kaya amadagi,
nangna ai asi hanjin hanjin kanbiduna lakhibani asi harag Liklainu adu Laihui adu chena kontuna kapsari adumna kaplinga sida usek langmai donga madi hangoinura ponchen bi adu mangkhri sumna tangi tandal mangal singa du natana mafum aduda karimata laitri Laihui na Liklainu aina kayada wasawa nangna thaudunung tabagumna yada aduna laikhrabada aigi taibang panasi ikhang khangaudara hongbugum tawkhri isada karigomba amadi iwat watpagum tawi khangdi haifum khangdi puba thangba ngamdana wai Liklainu na taibangna nahak asi akiba oina laurabasu aidi nangondagi mikup ama fauba lapthokpa ngamgani haibasi thajadri matam kayadagi thamoida chari fiom sa lotuna thamlakpa wafam ama ngasidi nahake mafamda kiku phongjeragi ikai khangdabi oina urabasu mata ngasi yaurabadi ai karimata khandri nangbu ahanba unakhiba matam madu tamna patki pajai kada singe lairang thambal samani pa lakta nangi sengla uruba mikup asida apam nungsi phauhrabani lona thamo yasina nangtabu nungsiruri karibudi hairugani lemjedaba itawasi ngasi dena famda uthok labani ko ai nangbu thamoi sengna nungsiye Laihui Liklainu gi wahai singadu taraga mahaksu pakhum pijera I aigi famdasu nangona fauri baduga sap manana phawi kanagi thawinsin insan bayaudna madom tumina thamu yasina nangbu loina rubadagi tapna tapna nungsiba hawrakhibani Liklainu ani ado tandangi mangal marak asida loiba naidraba nungsi wari kaya amasu sanari tandalgi mangal singado yeng umanga sigi manung asida nonganba ngaina asong manapi marak asida hiptharaga ani ado ahangba atiyada koipai paiba tandan sing ado yengi tandan sing adogi kufet kafet tauba mangaladuda pukning huna fajai tandal singdugi mangaladuda nungsi wari kaya amasu saduna Laihui amadi Liklainu adu leli ashomdana amukam dauri tanglau leina thengjilaklaba ahingi matam sida haina khibagi tung inna khuman kangladani lairik adu nainagadabagi lairiki mara maduda thigatkadabagi lamhui makok panba masana mi oibadugi lairiki mamangdi yeklibadu munni yengi ipu khonglangado topna leiba kaduda thekoi kundalai samu ipu khongngamadi khumaning thauni laibado khumaning thauna ipu nasugi wadi yoti saringaida yaheuba khasida lairi yadiba makai sil ama tawbada yangsin basini ipu khongnangna madumangni isu napuna tawgada basi lairik sigi maramda kari yauri haibado kupna nainaraba matung Laihui maru fangna manghannaba lambiya da soiduna fangani kundalaina masil manau anigi marakta ngaklau oiriba mahak maru fangna manghangadabani hingsa ye tamba manba mahakna prap laklaga aikhoigi marakta hektamak hanchak ngachak saba yaba nati mu ibado thude kadabani thekoina adu thabakna ulasi wadi wani wahaidi yamna fazaba haidokpadadi laiba thabang utpadadi yamna lubani kwathana roisi nungan kibana hanba taripu ipo khongnangna mayam lairik asigi manungda kari yawi hayodo yengasiko hangdoklagi lamayasi amomtang oina mayam adu ipo khongnangna hairibaduda hoi haiduna yari ipo khongnangna lamui makok panba laik yekpa lairik adugi ahanba lamayadu phakpada ngairi akan manuksit ama sisilai kasida thaliba usan maira singado haunaduna loina makmutkri kado pungmamami hekmam khibaga lariki sena singado madom mathanda nanghauri matagum sena amagi matungda sena ama faktok sarai adumna tawbadagi larik sidagi thaja thawan misaki mangal oina thaktorai mangal duna haujikti lariki mayek singado mayek sengna uri larik tuna haining liba amadi yek liba layek singado makhogi mitmangda ahingba oina mathang manau naina loina mak songthorai makhogi mami singaduda uri singi napom haithaba lambi yamada
samsoktagi poirei maitai lam tanaba lai makhoi sing adu khunda laitanaba mafam saba lam thiba laklibani makanga aibu thangu law makanga tawu hi asi senaru law yenguni ada uriba tampak lamdamsi nipa aduna amuk makha tan hai i hangduklo singyo madu la thoklo ipak asi o sangbo o asang yelo mai mai sanglu khunfung yau gadauri marem kalhang khun thalamlo kambirol yauna basatlo asumna awai khum tauna duna loibi sing yangdo lambi aduda la i leptana makhoi singadu lambi asida lakpana phungrai sing sana pum yaurari phungrai dagi tuzungbi turel lalai turel mapasi yaurakpasida tare lok lalakli tare lok tagi hailok thel mapa amuk yaurari mafum masi yaurakpasida makhogi losing purela sina singjang ama phumammi asumna lakpana makhoina poirei lamdamado yaurari hauzik lairiba khwairaman kaithel asigi samu makhong lairiba mapa simaktada nung ama lai hangtaktagi hauna yungduna thamambani asumna tangkol singado nung adu yungamaga mafum aduda mangkri sai sanigi matungni mafa simaktada seliba nambul turel mapala sida thong nambon bi sanaba thaurang tawi khwairamban kaithelgi mayai sabu matamaduda panba laibak ningthawaduna thong sanaba ira thongni tawi matamaduda nambul turela sibu koliba lairi biaduna ningthawasida asumna hairami karigumba nambul aigi mathakta thong nambon bi asi sage hairabadi luangi piba ahal hungyo ado thong sabasida thong yubi makhongda hapu adu oyabadi thong saba yagani asumna turela sida laiba lairembi asina singum mapau pirabasida laibak ningthawaduna luangi piba ahal hungyo ado kauduna thong sanabagi urep yum tamba yawiro haidana mata tauduna haijari ningthaudugi matat khangdabanina harau harau thong sabagi urep yum tambado yawbala i urep yum tambagi laibak thadaba matam sidani ningthau manai singaduna sarau sinaduna inthaduna luang piba hungyo ado makhong haibaduda hapsinkhri aduna taubadagi thong ado makhong hauwa yari nambulda laiba layaduna penbiri mapuroiba sibu lau tauduna hatkhrabada luang pibagi loina khibi poirei tamda lainingdri luang makhayaduga loinaduna loibi singda sangjafam lawala i nomuge nomiti lukhrabi asina turelda nga fabasat i maduda magi inasida lai oiraba sumbana mala i sumbana sina phau surabadi seng adu yana thu i khajik surabasu mayam thu i sumban sigi mapaldagi lukhrabi adu nungayebi marang kaina pali asi phauba sena amagi wari loi wari adu loibada makhoi masen adu yengai khumaning thauna yekliba layek singsiga hairobadi wari asiga onthuknasu sasin su sina khidredako kamdoriba jano siboipu ipu khongnanga duna ngai khoisu tapthako haubada ngairi manung hanjina mamutana pakisi iriba wari asi maramama natragana maramamada tunglam chata soidan mari lainarakani lairik asina haining lebasi karino haibado mamutana khangkhisi laihuiga soidan makki mari lainarakani thajai